Tin Deic Douh 46. Yaakopv mbuo hmuangv doic mingh I^yipv Deic-Bung. I^saa^laa^en dorh jienv ninh maaih nyei yietc zungv ga'naaiv cuotv jauv mingh taux Mbe^e^qe^mbaa Deic, yiem wuov ziec ninh nyei die, I^sakc, nyei Tin-Hungh. Lungh muonz zanc Tin-Hungh hinc cuotv daaih heuc ninh, Yaakopv aac, Yaakopv! Yaakopv dau, Oiv, yie yiem naaiv oc. Tin-Hungh gorngv, Yie se Tin-Hungh, meih nyei die nyei Tin-Hungh. Maiv dungx gamh nziex. Gunv mingh I^yipv Deic-Bung aqv, weic zuqc yiem wuov yie zungv bun meih benx yietc fingx hlo nyei. Yie caux meih mingh I^yipv Deic-Bung, ndongc haaix zungv oix dorh meih nzuonx daaih. Meih guei seix nyei ziangh hoc, Yosepv ganh oix tengx meih nyei m'zing njipv. Yaakopv yiem Mbe^e^qe^mbaa Deic cuotv jauv. Ninh nyei dorn mbuo bun ninh mbuo nyei die caux ninh mbuo nyei fu'jueiv faix caux ninh mbuo yietc zungv nyei auv faaux Faalo Hungh bun daaih zipv Yaakopv mbuo wuov deix ngongh cie mingh. Ninh mbuo yaac dorh jienv yiem Kaa^naa^an duqv daaih nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc ga'naaiv mingh I^yipv Deic-Bung. Yaakopv caux ninh nyei fun-faqv yietc zungv mingh. Ninh dorh jienv ninh nyei dorn, dorn-fun, sieqv, sieqv-fun, se ninh nyei yietc zungv fun-faqv mingh taux I^yipv. Yiem naaiv mingh gorngv mingh yiem I^yipv Deic-Bung nyei I^saa^laa^en Mienh nyei mbuox, se Yaakopv caux ninh nyei fun-faqv. Maaih Yaakopv nyei dorn-hlo, Lu^mben. Lu^mben nyei dorn se Haa^nokv, Ban^lu, Hetv^lon caux Kaan^mi. Si^me^on nyei dorn se Ye^mu^en, Yaa^min, O^haatc, Yaa^kin, So^haa caux Saa^un. Saa^un zoux Kaa^naa^an Sieqv nyei dorn. Lewi nyei dorn se Ge^son, Ko^haatv caux Me^laa^li. Yu^ndaa nyei dorn se E^aa, O^nan, Qelaa, Beletv caux Zelaa. Mv baac E^aa caux O^nan yiem Kaa^naa^an Deic-Bung wuov zanc guei seix mi'aqv. Beletv nyei dorn se Hetv^lon caux Haa^mun. Itc^saa^kaa nyei dorn se To^laa, Bu^waa, I^opc caux Sim^lon. Se^mbu^lun nyei dorn se Seletv, E^lon caux Yaa^le^en. Naaiv deix se Le^aa yiem Batc^ndaan Aa^lam yungz bun Yaakopv nyei dorn-jueiv fun-faqv. Aengx maaih dauh sieqv mbuox heuc Ndinaa. Le^aa nyei buonc dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv maaih 33 dauh. Gaatc nyei dorn se Si^fi^yon, Hakv^gi, Suni, Etv^mbon, E^le^i, Aa^lo^ndi caux Aa^le^li. Aa^se nyei dorn se Imnaa, Itc^waa, Itc^wi caux Mbe^li^yaa. Naaiv deix dorn nyei muoc heuc Se^la^aa. Mbe^li^yaa nyei dorn se He^mbe caux Man^ki^en. Naaiv deix se Laa^mbaan bun ninh nyei sieqv, Le^aa, wuov dauh nouh beiz, Sinx^baa, yungz bun Yaakopv nyei dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv maaih 16 dauh. Yaakopv nyei auv, Laasen, nyei dorn se Yosepv caux Mben^yaa^min. Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung duqv Maa^natv^se caux E^faa^im, se On Zingh nyei sai mienh, Bo^ti^fe^laa nyei sieqv, Aa^se^natv, yungz bun ninh. Mben^yaa^min nyei dorn se Mbe^laa, Mbe^ke, Atc^mben, Gelaa, Naa^aa^maan, E^hai, Lo^atc, Mapv^bim, Hupv^bim caux Aatc. Naaiv deix se Laasen yungz bun Yaakopv nyei dorn-jueiv fun-faqv, yietc zungv maaih 14 dauh. Ndaan nyei dorn se Huqv^sim. Napv^taa^li nyei dorn se Yaa^si^en, Gu^ni, Ye^se caux Sin^lem. Naaiv deix se Laa^mbaan bun ninh nyei sieqv, Laasen, wuov dauh nouh beiz, Mbin^haa, yungz bun Yaakopv nyei dorn-jueiv fun-faqv, yietc zungv maaih siec dauh. Gan Yaakopv mingh I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh ganh nyei dorn-jueiv fun-faqv maaih 66 dauh. Cih cuotv ninh nyei mbuangz, aengx maaih Yosepv yiem I^yipv Deic-Bung duqv wuov deix i dauh dorn. Yaakopv bieqc I^yipv Deic-Bung wuov zanc, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv yietc zungv maaih 70 dauh. Yaakopv mbuox hmuangv doic yiem I^yipv Deic-Bung. Yaakopv heuc Yu^ndaa mingh ndaangc mbuox Yosepv ninh gan jienv jauv daaih Go^sen aqv. Ninh mbuo mingh taux Go^sen Deic. Yosepv mbenc ninh nyei maa-cie mingh Go^sen zipv ninh nyei die, I^saa^laa^en. Yosepv yietv buatc ziouc qam jienv ninh nyei die qaqv nyiemv lauh nyei. I^saa^laa^en gorngv mbuox Yosepv, Ih zanc yie duqv buatc liuz meih, hiuv duqv meih corc ziangh jienv nyei, yie daic yaac hnyouv nqaai aqv. Yosepv gorngv mbuox ninh nyei muoz-doic caux ninh nyei die mbuo yietc zungv hmuangv doic, Yie oix mbuox Faalo Hungh, yie nyei muoz-doic caux yie nyei die mbuo hmuangv doic yietc zungv yiem Kaa^naa^an Deic-Bung ih zanc daaih taux yie naaiv daaih aqv. Yie oix mbuox ninh, meih mbuo zoux yungz yungh, yungz saeng-kuv nyei mienh. Meih mbuo dorh jienv meih mbuo nyei yungh, saeng-kuv caux nyungc-nyungc ga'naaiv daaih. Faalo Hungh heuc meih mbuo daaih lorz ninh wuov zanc, ninh oix naaic meih mbuo, Meih mbuo zoux haaix nyungc gong nyanc nyei mienh? Meih mbuo oix zuqc dau, Yie mbuo, meih nyei bou, faix-faix nyei m'daaih yungz saeng-kuv taux ih zanc, hnangv yie mbuo nyei ong-taaix nor. Meih mbuo hnangv naaiv nor gorngv nor, ninh ziouc bun meih mbuo yiem Go^sen, weic zuqc I^yipv Mienh youx haic yungz yungh nyei mienh.